Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibti'adi an manhiyatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta. Shadaqallahul 'adzim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Setelah sama-sama geutanyoe memuji Allah serta berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berikutnya takzim dan kemuliaan lôn tuan pada gurée-gurée banmandum nyang na sajan geutanyoe, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông, istimewa kepada seluruh jamaah majlis ilmu, majlis zikir nyang ka berhadir bak malam nyoe. Tanyoe bak malam nyoe tahadir keunoe karena tateupeue nyoe adalah acara saboh kegiatan yang berbicara tentang ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nyoe bagian daripada geutanyoe peubuet ibadah. Keupeue geutanyoe harus serius dalam taikuti ilmu, tapelajari ilmu, tamita ilmu? Karena nyan adalah hal yang penting bagi geutanyoe manusia di dalam tajalani kehidupan nyoe dan untuk tawoe u akhirat. Di saat harta hana lé berfungsi, rumoh hana lé tapeureulée, geutanyoe tawoe lam kubu, yang paling penting, yang paling geutanyoe butuhkan adalah ilmu dan amal yang berfungsi selama-lamanya, mulai donya sampai trok u akhirat, adalah ilmu. Yang kedua, amal. Untuk inoe donya, le penting, berfungsi that rumoh teumpat taduek. Meunyoe hana pat taduek, susah. Ha. Sedih memang. Hana peue tapajoh, susah. Tetapi susah nyan terbatas. Bak saboh saat, geutanyoe ka tapeunteng keu ileumé, tapeunteng keu ibadah. Mungkin teungoh muda geutanyoe hana deuh peunteng ileumé, hana deuh peunteng ibadah. Gohlom maté, itimoh mantong keusadaran, ka deuh peunteng ileumé, peunteng ibadat. Meunyoe na keusadaran mubacut, barô tateupeue cukôp peunteng ileumé dan ibadah. Meunyoe awai, meunyoe kon péng sapeue kon, meunyoe kon harta sapeue kon. Seakan-akan harta adalah segala-galanya. Tapi tunggu pada satu saat, tanyoe menyesal, miskin ilmu, miskin amal. Watée maté, leubeh lom menyesal, tapi hana makna lé. Maka peureulée tapeugét keugiatan nyang lagée nyoe cara, peugét majlis taklim untuk membangun keinsafan dan kesadaran, sekaligus mangat na seumangat. Bahaya that di saat tanyoe até tanyoe hana seumangat. Han item seumangat keu ileumèe, han item seumangat keu ibadah. Nyan susah. Susah di saat tanyoe han itimoh selera keu sesuatu nyang penting. Persis lagèe ureueng han item selera pajoh bu. Mutah geuh, watèe tabi bu, mutah geuh. Tapeujieb ie pih han teu'uet. Nyan kan tapreh meuninggai sagai. Watèe lagèe nyan. Pakon? Memang hana selera. Gadôh nafsu makan, nafsu minum. Sehingga tanyoe tajak bak dokto. Tajak bak dokto, tapeuriksa, lôn nyoe han ék lôn pajoh bu. Neubi ubat lé dokto. Nyoe ka meuuroe-uroe han ék bu. Susah teukeudeh keu han ék bu. Han teu'uet watèe tajieb ie. Meutamah sakét laju-laju, meutamah leumoh. Han puléh bak dokto nyoe, tamita dokto laén, tateumanyong soe nyang paih tem peuubat, supaya geutanyoe beuseuhat. Han ék bu, han ék tapajoh ie, gadôh selera makan minum, resiko jih ka meuninggai. Resiko ujong paléng-paléng meuninggai sagai. Lheueh meuninggai, bu pané na lom ie ngon bu. Tapi resiko hana selera ileumèe nyang neupeurintah lé Allah. Resiko hana selera keu ibadah. Leupah beubahaya. Ha, leupah beubahaya. Glak teuh keu ileumèe, glak teuh keu ibadah. Nyan resiko jih peue? Hana jeuet maté ju. Ha, sabab pakon? Hana selera. Ha. Karena hana ileumèe nyan berbahaya. Di saat hana ileumèe, han tatu'oh beuramal. Atawa roh tabeuramal, han jeuet keu amal. Atawa na dosa nyang hana teupeue meudosa. Maka peureulèe ileumèe. Kadang-kadang na dosa-dosa 24 jeuem. Hana tateupeue, karena hana ileumèe. Meunyoe dosa, ureueng ceumeucue, nyan ata geuceumeucue nyan tok. Seuteulah geuceumeucue, geutinggai dosa nyan. Dosa ceumeucue nyan geutuléh lé malaikat. Na dosa kheun keu gob. Hai meudosa teuh cit, teupiôh takheun, ka keuh meupiôh dosa. Teutapi na dosa, sira taduek, sira taéh meudosa teuh. Teuh dosa hati. Geukheun deungon peunyakét até. Teungoh taduek-duek keudroe ka meudosa. Teungoh taéh-éh, tableuet-bleuet ngon mata, hinan ka meudosa. Mana hana tateupeue meudosa? Karena nyan hana tateupeue nyan dosa. Dan sulit peuubat peunyakét. Peunyakét nyan meunyoe hana ileumèe. Maka neupeugah lé Nabi, "Inna fil jasadi mudghatan, mudghatun, fa idza saluhat, saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat, fasadal jasadu kulluh." Dalam tuboh manusia na sigumpal daging. Meunyoe gèt jih, gèt tuboh seuluruh jih. Meunyoe brôk jih, brôk seuluruh tuboh. Tiang meunyoe até meupeunyakét, sikap ngon peurilaku akan rusak. Maka bak malam nyoe, tanyoe tabeuet, tapeulajari saboh peunyakét, na lhèe boh peunyakét nyang cukup sulet puléh. Ya, peunyakét nyang na lam até, nyang jeuet keu sumber dosa dan penyebab manusia jeuet keu peunghuni neuraka gara-gara peunyakét nyan. Karena nyang jeuet keu peunghuni syurga adalah ureueng-ureueng nyang punya hati nyang sehat. Karena asoe syurga nyoe leupah gèt-gèt akai. Nah, gèt-gèt that akhlak, gèt that até. Ureueng meunyoe peureulèe jeuet keu asoe syurga, payah peusaban droe ngon asoe syurga inoe lam donya. Itu beugèt akhlak kalon nyan. Sabab meunyoe brôk-brôk hana layak tamong syurga. Boh droeneuh, bangké manok na neupasoe lam rumoh? Lam kama, lam mari, pakon, barang brôk kan? Nyan cok boh luwa ka bak brôk kan? Nyang brôk-brôk. Droeneuh na watèe sakét ék neukeudeh lam kasô na toh. Pakon barang brôk-brôk teutap keudeh lam WC kan? Di lam WC. Meunan cit, untuk tamong lam syeuruga, geupiléh barang gét-gét. Ha. Nyang gét-gét nyang geupiléh keu asoe syeuruga. Maka meunyoe peureulèe keu asoe syeuruga, ya, tapeulaku droe teuh beugét, ha, beulayak supaya beujeuet keu asoe syeuruga. Gét nyoe kon gét peunampilan lahé. Ha, kon gét tuboh, ha, kon gleh tuboh tok, kon gét beuntuk rupa, teutapi gét até. Ha, jadi na geupeugah lé Nabi, na lhèe boh peunyakét nyang cukup sulet puléh. Peunyakét até. Biasa le peunyakét ngon tapeubeuet-peubeuet dan naseuhat-naseuhat, tabé ileumèe, puléh. Tapi na peunyakét, kadang jih adak beukaleuh na ileumèe, han item sipuléh. Pulom hana ileumèe. Nyan lhèe boh peunyakét nyoe. Jeuet nyoe malam nyoe tabeuet lhèe boh peunyakét nyan, meunyoe item puléh malam nyoe man lhèe boh. Lheueh tabeuet ka puléh kan? Nyan alhamdulillah, neusujud syukur. Beuruntung that peungajian malam nyoe. Nah, karena lhèe boh nyoe di dunia hana bahagia, di akhirat jeuet keu peunghuni neuraka. Meunyoe na peunyakét lhèe boh nyoe. Sikureueng-kureueng jih, sikureueng that. Meunyoe ka keuneuk maté teuh sigohlom nyan beukapuléh. Bèk di saat tanyoe berhadapan dengan kematian, mantong na peunyakét nyan, nyang parah that lom. Adak jeuet mulai manyak teukon bèk na. Peue neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salasun muhlikat. Syuhhun muta'un wa hawa muttaba'un wa i'jabul mar'i bi nafsih. Lhèe boh peukara nyang menghancurkan dan membinasakan. Lhèe boh macam peukara menghancurkan, membinasakan, dan sumber malapetaka, membuat manusia gagal masa depan dunia dan akhirat. Teuh, peugah lhèe boh. Ha, nyang tem deungoe pareksa droe laju. Peue na bak droe kan? Sabab nyoe biasa jeuet peunyakét watèe tabeuet, tabeuet teuntang brôk-brôk teuingat keu brôk gob. Watèe tabeuet teuntang buet nyang brôk-brôk, teuntang hal nyang hana-hana gèt geupeugah. Nyan teuingat laju si pulan jih. Gob kon keudroe teuh. Nyoe bèk keudroe teuh. Bèk keu ureueng jih lagèe nyan, ku jih lagèe nyan. Teuingat keu gob, bèk keu gob, bak droe pareksa, gob urusan droe. Nyoe urusan droe keudroe teuh mantong. Lhèe boh hal nyang membinasakan, nyang berbahaya. Dan peunyakét nyoe keuh peunyakét akhlak. Meunyoe ureueng meupeunyakét nyoe nyan hana geukira ureueng meuakhlak. Ureueng hana akhlak, dakhalan nar, jeuet peunghuni neuraka. Teuh, syuhhun muta'un, kikir yang ditaatkan. Bak manusia na sifeuet syuhhun, kriet até. Nyoe keuh na ureueng Aceh, kriet até. Kriet nyang tapeuturot. Ha, hana tu'oh bahasa di dalam bahasa Arab na dua boh kata. Na bukhlun, bukhlun geukheun dan boh makna lé nyoe kikir. Watèe geuteurjeumah kikir. Syuhhun watèe geuteurjeumah kikir. Teutapi dua jih na beda. Meunyoe boh lôn kriet ata droe han geubi keu gob. Sulit memberi kepada yang lain. Sulit melakukan kebaikan-kebaikan keu ureuëng laén dari droe geuh nyan. Nyang keudua, na kriet droe geuh kriet keu gob, lheueh nyan ata gob keu gob pih kriet singoh. Nyang kheun syuhun. Ata droe han geubi keu gob. Kok brat até geuh, beuban bak peurasaan untuk geulakukan keubaikan dari nyang geuhnyan miliki untuk ureuëng laén. Nyang keudua, ata ureuëng laén, ijok keu ureuëng laén, brat geuh sit bak até geuh nyan. Nyang kheun syuhun. Ha. Bangkai ureuëng jih keupeue keu jih ibi, pakon ibi keu lôn. Pakon ibi, brat geuh. Bak gobnyan pih han geutem bi keu gob, ata gob keu gob pih han geutem nyan. Geuhon geuh. Meusti titip bak gobnyan yue jok keu gob. Nyan adak jeuet bék geujok keu gob, jok keu gobnyan. Nyan kareuna na sifeuet syuhun. Sifeuet nyan lam até. Sehingga na ureuëng titip amanah yue bagi keu ureuëng laén, cok keudroe geuh. Pakon brat geuh, ata gob keu gob brat geuh. Peulom ata droe geuh. Nyan sifeuet kriet nyan, nyan beubahaya. Sifeuet nyan lam até jih duek. Peue na peunyakét nyan lam até geutanyoe, toh hana, nyan cit tes. Ha, teucoba keudroe teuh. Na meuri brat tanyoe tabi tanyoe keu gob. Ulée nyan ata gob keu gob, na meuri bri gen teuh. Hai tem seunang até teuh. Hana? Ilôn hana lôn tanyong, na, hana peureulée aku tadi nyoe ka peungadilan ya aku ilôn na, hana na aku bék neulatih mantong. Latih, latih. Lôn na meunan. Ya. Tanyong, ureuëng nyang duek-duek keuneureng, droeneuh kiban. Na rencana keuneuk peugah, ilôn hana. Ya, dak pati, ya. Pajan pakon keu jih hana, pajan neupeuubat, soe peuubat, nyan pendek. Sehingga rhot hana droeneuh. Pakai gob dum meunan akai, pakai droeneuh hana droeneuh. Peue droeneuh sahabat Rasulullah. Palahé neutatanyong. Soe gurée neuh. Sehingga droeneuh hana peunyakét nyan. Pajan neumujahadah, neulatihan sehingga puléh peunyakét nyan. Nyan payah tatanyong. Meuseue na lam kawan, nyan payah taseutôt. Kiban cara tameurunoe tanyoe lagée cara ureuëng nyan. Nyan peunyakét kriet nyan, ya. Kriet até. Hana seunang untuk menyenangkan ureuëng laén. Malah dari ureuëng laén keu ureuëng laén. Nyan bawaan nafsu manusia. Maka tugas meunyoe peureulée keuneuk peugleh peunyakét nyan peuubat. Bék na ata nyan, lawan ata nyan, mita iéleumé peuubat ata nyan. Ha. Dari nyan kheueh ibeudôh sifeuet dengki. Ureuëng dengki nyoe brat geuh keuseunang ureuëng laén. Allah geupeuseunang ureuëng laén brat geuh tika nyan. Hanjeuet sagai geukalon ureuëng laén na nikmat. Peue sabab? Nyan kheueh peunyakét syok. Ha, peunyakét nyan. Peue malam nyoe lheueh tabeuet nyan, tabeuet tapeugah hanjeuet. Jeuet tapeugah deuh laju. Jeuet. Aja hanjeuet. Nyoe ka tateupeue hanjeuet, langsong gleh até tajok lheueh nyan hana lé. Ibeudôh keudroe. Meusti lôn ka reuncana, ilôn han lé dengki keu gob, ilôn han lé kriet ata gob keu gob, tapi nyang geuyue lé Allah saling sayang menyayangi. Di saat ureuëng laén seunang, syedara geutanyoe seunang, tanyoe juga ikut seunang. Hana tanyoe ka keuh hana geude asai na keu ureuëng laén. Hana geubi keu geutanyoe lé Allah, geubi keu ureuëng laén, alhamdulillah, soe gét mandua tan. Nyan nyoe timoh akai meunan ka gét, item timoh. Item. Kiban cit phon payah latihan ilée. Latihan tapeutem-peutem ilée phon. Bék taikuti. Ha, bék taikuti kiban. Ha, nyang bahaya meunyoe taikuti. Geupeugah nyang bahaya kriet até nyang tapeuturot. Tapi meunyoe talawan, nyan geupeumeuáh lé Allah, han meudosa. Malah meupahala watée talawan. Teutrok ureuëng jipeugah bak geutanyoe, "Pat ka jibagi-bagi seudeukah? Keu soe jijok? Keu Teungku Maé jih jijok. Keu gobnyan jijok." Nyoe, keupeue jijok keu gobnyan? Lagée hana jituri gobnyan, meudeh kan keu geutanyoe jijok. Nyan nyang ka tapeuturot. Ka peuturot dorongan até brat teuh meurumpok nikmat keu ureuëng laén. Talawan kiban, latée teubrat, pakon jijok keunan meuri geuh latée. Tapi talawan, astagfirullahalazim. Hanjeuet meunoe até, nyoe ka paloe lôn, ka keunong peunyakét nyang beubahaya lam até. Óh lheueh nyan abah geutanyoe pih bék tapeuturot. Alhamdulillah. Ka na keu gobnyan, soe gét mandua tan. Ka hana geutanyoe na keu gobnyan. Ka hana susah, hana seunang geutanyoe, ka seunang gobnyan. Soe gét nyang susah mandua. Padahai latée teuka meunan. Latée teusu'um, teusimék-mék, simeuri, meucupet até teuh, meuseu. Tapi talawan, nyan na meudosa lé nyoe ka talawan. Nah, meunyoe tapeuturot, si tapeuturot. Malah taupat ureuëng nyan, malah tadeungki adak jih gobnyan beususah geuh. Tameututoe lom nyang meujatuhkan ureuëng nyan, nyan geukheun syuhhun muta'un. Nyan bahaya. Neupeugah lé Nabi, nyan salah satu peunyakét nyang jeuet keu malapetaka bagi ureuëng nyang po até nyan. Beubahaya. Nyan tanyoe brok até. Akai brok nyan, nyan hana payah meurunoe. Akai gét nyang payah meurunoe. Nyan bawaan nafsu. Nyan nyang pertama. Nyang beutôi, kiban cit, sayang meunyayangi. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Rasulullah, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Hana sempurna iman sidroe-droe gata sebelum menyayangi keu syedara nyang laén, syedara seagama, seperti menyayangi diri sendiri. Sidroe mak nyang sayang keu aneuëk. Mandum ureuëng chik na sayang keu aneuëk. Sidroe mak sayang keu aneuëk. Watée seunang aneuëk, na seuuem geuh? Hah? Aneuëk ka meurumpok nikmat Allah, ka sukses, nyan peue? Na brigèn. Peue sabab gata hana brigèn? Karena na kasih sayang. Seunang aneuëk, seunang ureuëng chik. Susah aneuëk, susah ureuëng chik. Peue sabab? Na kasih sayang kan? Maka uroe nyoe kasih sayang bék keu aneuëk teutoe. Seulama saudara geutanyoe seuiman, teutap hati nyang menyayangi. Apabila menyayangi, nyan akan neusayangi lé Allah. Peureulée neusayang tanyoe lé Allah, tasayang keu hamba Allah. "Man la yarham, la yurham." Siapa yang tidak menyayangi, tidak akan disayangi. Ingin disayangi oleh ahli langit, sayangilah ahli bumi. Nyang meunan neupeuingat lé Nabi. Nyoe pun deungoe-deungoe mantong. Bék deungoe jih. Beuserius teuh. Pakriban cara tameudoa lôn beulagée nyan. Tanyoe butuh kasih sayang Allah. Butuh geusayang lé ahli langét, lé para malaikat. Sehingga makhluk nyan menjadi pelindung bagi geutanyoe. Tapi untuk mendapatkan kasih sayang ahli langét, maka harus tebar kasih sayang sesama ahli bumi. Kon saling memusuhi dan membenci dan saling dengki. Nyan nyang pertama. Nyoe sabab peunyakét nyoe bahaya, hana tapeupuléh. Bék tapike hana peue-peue. Deuh bahaya, teungoh lheueh maté teuh. Hai donya nyoe bahaya ti. Ha. Karena ureuëng hana sayang keu gob susah sabe. Tapi kalau ureuëng laén seunang, sabe susah gobnyan. Udeb lam nikmat keu gob sabe-sabe, sabe keuleng-keuleng keu mata, sabe susah. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, wa hawa muttaba'un. Hawa nafsu yang diikuti. Peuturot selera nafsu. Mandum manusia na keinginan, na heuet. Nyang heuet nyan hana neuyue lé Allah, malah kadang neutham lé Allah. Teutapi peue mantong nyang jiteumoh heuet, hana kontrol-kontrol, hana theun-theun, beurusaha peuturot heuet nyan. Maka tapajoh peue nyang hawa, kan? Tapeugah peue nyang roh, tapajoh peue nyang hawa teuh. Hana theun-theun, hana pantang-pantang. Peugah haba hana pantang, deungoe hana pantang, peubuet-buet hana pantang. Peue cit? Peue nyang galak geupubuet aju, peue nyang hawa geuturuti aju. Nyan berbahaya. Ureuëng nyang gét pakriban, geupantang bak nyang peureulée pantang, walaupun hawa keudeh. Jadi manusia apabila menuruti keinginan, mengikuti peue mantong selera, nyan berbahaya, penyakit yang berbahaya. Peue nyang geukalon galak. Watée galak, geupeuturot galak nyan. Ha, geupeuturot heuet nyan. Padahai watée geupareksa, keu donya hana manfaat, keu akhirat tan manfaat. Hana pahala. Meunyoe ureuëng hana ikuti selera nafsu, geupiléh teuh nyang jeuet keu amal, teuh nyang gét bak agama, teuh nyang na pahala, nyan menjadi pilihan. Hana peue nyang geudeungoe, dipeugah gét gob, gét bak gobnyan, dipeugah paih gob, paih bak gobnyan, hana geutimang-timang. Nah. Artinya, keinginan nyoe selalu geuturuti. Peue sabab? Karena ureuëng turuti keinginan adalah ureuëng nyang jalani kehidupan menuju neraka. Karena syurga di balik arah keinginannya. Saban lagée neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an. Soe nyang jeuet keu peunghuni syurga? Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Soe nyang takut kepada Allah, geulawan hawa nafsu, nafsu buruk, nafsu tidak baik, maka syurgalah tempatnya. Peureulée keu syurga, bék peuturot heuet. Kiban cit peuturot lagée ileumé, sesuai ngon ileumé. Nyoe hék tanyoe. Nyoe ka tateupeue tanyoe. Bék tapike ban ka tateupeue lagée nyan laju. Ha. Payah usaha. Brat. Ha. Han seb ngon sekedar na ileumé. Deungon sekedar teupeue han beurubah. Pajan beurubah geutanyoe, tabeursikap. Tacok sikap. Talawan. Tanyoe takalon rumoh gob leubeh lagak. Ka itimoh pikeran, kiban cara itanyoe beulagée nyan. Kiban cara tausaha. Susah teuh meunyoe han saban lagée gob. nyang ateueh geutanyoe lam donya nyoe. Sehingga berusaha siang malam untuk peusaban-saban droe ngon ureuëng laén nyang ateueh tanyoe. Nyan teumasok peuturot nyan. Geutanyoe nyang itam, taeu gob putéh, hawa teugeubeu putéh jih. Adoe óh beulaku pih. Tanyoe nyang pijuet, taeu gob tumbon, hawa beutumbon. Ureuëng tumbon teukalon gob pijuet, hawa geupijuet. Pokok jih hana peureunah hawa geuna droe. Nyang hana-hana bak droe teuh nyang paleng hawa teuh. Itimoh keinginan nyan, taturuti. Nyan nyang membuat udeb nyoe susah, mati juga berbahaya. Padit ka? Padit ka? Nyoe bèk tuwo-tuwo lé. Ya. Dan taingat lom, óh lheueh nyan beujeuet keu sikap lom. Nyang keulhèe, i'jabul mar'i binafsih. Ujub manusia dengan dirinya. Ha, ujub manusia dengan dirinya. Mengagumi diri sendiri. Melihat kelebihan-kelebihan bak droe teuh, taanggap nyan, nyan ata droe teuh. Sehingga tabanggakan ngon ata nyan. Nyan kheun ujub. Ureuëng nyang carông na iéleumé, ujub ngon iéleumé. Ureuëng nyang le harta, ujub ngon le harta. Ureuëng nyang tari, ujub ngon tari. Tuwoe geuh bahwa atra nyan kon milék droe geuh, mandum-mandum milék Allah. Teukalon droe geuh na carông bangga geuh. Deuh lôn nyoe leubeh hayeue dari ureuëng laén. Ureuëng tari, geukalon ureuëng laén hana tari, ha, sombong nyang ngon tari nyan. Seuakan-akan tari nyan meurasa milék hana teuingat bahwa atra nyan milék Allah, nyang geukheun ujub. Tanyoe ka rhoh tajak beuet, tajak bak majlis iéleumé, na ureuëng laén beu-oi ijak majlis iéleumé. Dudoe deuh takalon droe teuh hayeue, leubeh droe teuh, gét droe teuh. Ha. Nyan geukheun ujub. Nyang beutôi kiban? Nyang beutôi, nyang gét Allah. Di saat rhoh tapeubuet ibadat, nyan beutateupeue soe teukeudi? Allah. Soe bi taufik keu geutanyoe? Meunyoe hana teukeudi lé Allah, rhoh tajak beuet, rhoh taibadat, beurati nyang gét soe? Allah. Nyang gét ta ureuëng bi, kon droe teuh. Ha. Itanyoe lagée tapike nyang gét gob, ka tapike gét droe teuh. Ya? Lagée tapike tanyoe tari that, tanyoe lheueh tasôk bajée barô, taboh beudak, taboh lip, meuri mubah hi teuh. Ya? Dudoe ka tapeugah tari that lôn, mangat that bée lôn. Nyan bangai nyan. Pane tari, tari ka ija. Pane geutanyoe, cilon. Kiban hi teungoh lumo gét lumo. Ka ya? Oh, mangat that bée lôn, pajan bée droe teuh. Bée budak, bée parfum, nyang bée droe teuh pane nyang meunan. Ijak u blang, inan kan. Taleuek ngom keudroe teuh, nyang inan bék tamanoe meulhée buleuen. Nyan asli bée droe di beudôh. Nyang laén mandum kan bée droe teuh, ya. Ya, iya bée droe teuh. Ya ubé buet. Ata gob taanggab droe teuh na bangai nyoe. Ya? Meunan cit ya ubé buet segala kebaikan dan kelebihan nyang na bak geutanyoe, nyan mandum atra Allah. Jeuet keu ureuëng buet soe? I manok nyan jeuet keu manok buet soe? Iték jeuet keu iték buet soe? Allah. Asée jeuet keu asée Allah, hana rencana keudroe jih. Jadi hana peureulée tanyoe bangga sebagai manusia ngon makhluk nyang laén. Nyang geuyue kasih sayang. Ha. Meunan cit antara manusia ngon manusia hana peureulée ujub. Tapi ingatlah, semuanya milik Allah. Tanyoe hana sapeue pih. Jeuet keu ureuëng phon hana buet droe, kan? Na tareuncana keudroe teujeuet keu ureuëng? Droeneuh nyang inong jeuet keu inong nyan peue reuncana keudroe na? Thèe-thèe ka inong ni ka nyan. Thèe-thèe inong ka keudroe ku. Jadi ya agam meunan, thèe-thèe droe teu agam agoe. Saboh pakon meunoe agam, na reuncana keudroe? Hana kan? Inong thèe-thèe inong, ya itam thèe-thèe droe ka itam na teucék keudroe. Nyang putéh, si meunan si, na tapeugah keudroe. Mandum ata Allah, peue bangga ata gob keu gob? Peue kagum ata gob keu gob? Maka ureuëng nyang beriman hana pernah kagum. Meunyoe na kebaikan, alhamdulillah, semua milik Allah. Semua milik Allah. Han sombong, han bangga, hana sapeue pih. Deuh ata Allah mandum. Hana ujub pih. Nyan muphom? Ha, geuyue bék ujub-ujub lé. Mandum ata Allah. Mandum ata Allah. Ha, kheun droe teuh. Hana peureulée bangga. Ié ureuëng tari pih. Bék sombong watée geukalon ureuëng hana tari. Sabab ka geupék-pék keudroe geuh keu nyan. Ié ureuëng brok. Nyang pih ka geupeugah keudroe, keumudian jeuet peugah keudroe, pane ka leubeh manyang peugah kan? Peugah paleng gét lam kawan nyoe droe teuh peugah maséng-maséng. Ha. Hana di luar kekuasaan tanyoe. Ha. Timoh tanyoe rayeuk macam model timoh badan teuh ladôm raya, ladôm peurian kan. Ladôm hai teuh rayeuk-rayeuk gét neukutu. Ha. Nyan sapeue peugah mandum buet Allah. Jadi, hana peureulée bangga dan hana peureulée jih. Mandum ata Allah. Hana peureulée rendah diri. Ha, karena nyan milik Allah. Maka geupeugah, meunyoe lupa bahwa nyan milik Allah, lupa kepada Allah, lupa segala-galanya milik Allah, peue mantong nyang tamiliki lé geutanyoe lupa kepada Allah, nyan kheun ujub. Ha, nyan lhée boh peunyakét nyan. Kiban cara, ék tapeugadôh? Ék? Nyan mulai phon ujong aki sampai ujong ôk, soe? Milék soe? Milék Allah. Meunyoe jih kureueng juga makhluk Allah, meunyoe jih na keuleubihan juga milék Allah. Na ureuëng kadang-kadang aki geuh hana timang, tuét siblah, panyang siblah. Nyan soe bi? Allah. Soe po gaki nyan? Bék tapeugah aki Allah. Maksud jih nyan peuneujeuet Allah. Aki-aki tanyoe. Tapi nyan milék Allah. Ié ureuëng nyang timang aki geuh santet aki. Soe po? Milék Allah. Nah, maka geupeuduek bak geuhnyan, geukheun gaki geuhnyan. Nyang ubé buet soe po? Milék Allah kan? Boh ka. Ié ureuëng nyang bangga ngon keuseumpurnaan. Nyang geubanggakan kan po nyang po, Allah. Meunyoe tapeugah nyoe, tapeuhina ureuëng nyan, tapeuhina peuneujeuet Allah, sama deungon tapeuhina Allah kan? Karena ata Allah sit. Ha. Mandum ata neupeugét lé Allah. Tanyoe hana sapeue pih. Pakon tena aneuk tanyoe takheun aneuk tanyoe? Peue takheun aneuk tanyoe? Sabab geupeulahé bak geutanyoe meutakheun dak aneuk tanyoe. Pakon takheun nyan ma geutanyoe? Sabab geutanyoe lahé bak geuhnyan, maka takheun teuk ma geutanyoe. Allah neupeulahé bak ureuëng nyan tanyoe, maka takheun ureuëng chik geutanyoe. Hamba Allah nyan lahé lewat geutanyoe, maka takheun aneuk geutanyoe. Nyang ubé buet soe po? Ata Allah, aneuk ata Allah, droe ata Allah, mandum-mandum ata Allah. Teuh Allah keuneuk cok pulang, bék protes-protes taroe geuh. Hana geubi lé ka? Droeneuh lakoe soe po? Ya inong. Nyan makhluk nyan soe po? Ata Allah. Man geujok nyoe cok keu kah hai Fatimah. Oh, kamé-kamé, tapi bèk salah-salah. Ha, nyang meunan cit, i ureueng agam na peurumoh. Nyang peurumoh geuh nyan soe po? Soe peugöt peurumoh geuh nyan? Allah, mandudoe geujok lé Allah nyoe cok keu kah. Ha, cuman ka ikuti aturan lôn. Mandum ata Allah bi keu, mandum milék. Watèe tapike-pike meunan, na göt Allah keu geutanyoe? Göt keu? Ha, kok göt Allah keu geutanyoe? Dari phon lahé teuh sampoe hinoe hat, macam keubaikan tateurimong dari Allah keu nyoe. Meunyoe tasadari lagèe nyan, nyoe tasadari, deuh kok brôk akai tanyoe keu, kok batat keu, geuyue seumayang limong boh watèe beu-o teuh. Geupeurintah lé Allah nyang mita ileumèe pih beu-o teuh. Ha, peue-peue nyang geuyue lé Allah beu-o teuh. Padahai jasa Allah keu geutanyoe hana pernah tiep detik sabé teugantung bak Allah. Nyan neuk mata soe peugöt? Allah. Ya. Na teungeut, na jaga, na teupet. Nyang peugöt seuleupok mata, teubleuet, teupet, ya. Ha. Otomatis. Ha. Nyan watèe geupeugöt teungeut, nyan watèe teungeut nyan soe peugöt? Allah. Na mangat watèe teungeut? Mangat kan? Peue lom watèe teungeut-teungeut tabeuet keu nyoe. Teuh-teuhan nyan mangat lé, sabe teungeut nyan. Ya, geupet lé, teungeut geubeuet. Ha, geubeuet-beuet nyan, nyan saboh mangat sit. Soe peugöt? Allah peugöt. Meuseu hana geubi teungeut tanyoe, na sakét? Peue han sakét? Kôb jai ureueng awak geujak bak dokto, peugah, "Ilôn nyoe ka lhèe malam han item teungeut." Neubi ubat beu item teungeut. Jareueng ureueng nyang teungeut sabe-sabe ka mita ubat beujaga. Ya, ya, saya teungeut geuéh saja-saja lagèe nyan. Ha, taeu, na keuleumbu saja-saja, na keuwèe-wèe. Tapi meunyoe ka han item teungeut, nyan ka meungadu bak dokto. Nyan teungeut jaga soe bi? Bi Allah. Na nikmat watèe teungeut? Nikmat. Peutama ilèe teuka teungeut ka paléng susah teuh. Teungeut susah-susah, ban ka teungeut ka tuwoe teuh siat. Ka mangat sit. Kecuali na tameulumpoe nyang kheun-kheun teuh teungeut nyan susah teuh. Ka ipicrok lé uleue, ipicrok lé bui, ka rhot lam urông. Nyan barô susah teuh. Tapi secara umum nyan nikmat, mandum atra Allah. Jadi, ubé buet dari Allah, atra Allah, apapun yang na, jangan ujub. Bèk lupa diri. Ureueng tuwoe keu Allah itu lupa diri. Lupa diri hana geuteupeue droe geupeuneujeuet Allah. Karena lahé keunoe u donya, mandum di ateueh reuncana dan konsep Allah. Dalam bentuk apapun, dalam nasib apapun. Ha, maka bèk ujub. Nyoe lhèe boh peunyakét nyoe. Malam nyoe beupuléh yue keudéh. Payah. Beutôi. Ya, nyan ka beutôi. Payah that puléh. Beutôi payah. Teutapi adak beupayah beupuléh sit. Apapun akan talakukan, taberjuang, beupuléh katanya. Na susah keunong peunyakét nyan? Hana. Padahai dah. Jadi na ureueng peugah peue susah, ureueng nyang susah hana péng. Meunyoe keunong peunyakét até nyan hana susah. Pakon hana susah? Hai, keu neuraka meutingat, dan syeuruga pih hana tingat, keu maté pih tuwoe, jangankan keu neuraka keu syeuruga, keu maté hana tingat. Beupajan susah dekat nyan. Nyang tingat keu eumpeuen saja-saja lah ulèe. 24 jeuem eumpeuen. Asai ta-eu ureueng, ta-eu deuh eumpeuen laju. Nyoe ramé ureueng. Oh, nyoe paih dah. Nyoe cai. Can teumpat mita eumpeuen. Nah, itu eumpeuen saja. Beurangkapeue eumpeuen. Persis lagèe ureueng politik, asai kalon ramé ureueng nyoe can, ramé suara. Tapi nyoe ureueng meuiman ka meunan, ureueng nyang na ileumèe nyoe can. Na ureueng tapakai peubuet ibadat, tapakai peukong agama. Jeulaih lom can itu. Nyan meunurot peue nyang na lam ulèe teuh kan? Ha, meunyoe na lam ulèe keu maté, tingat keu maté, tingat keu akhirat, Pasti geutanyoe, hal nyang paleng peunteng, peusehat até dari peunyakét nyang cukup berbahaya, yaitu lhée boh nyoe. Bék tanggap sepele. Nyoe nyang ka neupeugah lé Allah lewat Rasulullah. Karena peue nyang neupeugah lé Rasulullah nyan mandum dari Allah. "Wa ma yantiqu 'anil hawa illa wahyun yuha." Peue mantong nyang neupeugah lé Rasulullah nyan neupeutrok ata dari Allah. Atau neupeutrok bak tanyoe, na peureulée kah seulamat dari neuraka? Na peureulée droe keuh beubahgia dunia dan akhirat? Usahakan peugleh lhée boh peunyakét nyoe. Bék jeuet keu tanyoe orang nyang kikir sehingga menjadi pendengki. Hanjeuet sagai rhot keu gob, hanjeuet sagai seunang gob, hanjeuet sagai laba gob. Bék meunan tanyoe. Susah teuh keu seunang gob, susah keu laba gob. Pane akai nyan jeuet keudroe hana tameurunoe kan? Adak jeuet tanyoe nyan breueh na bék tabloe bak gob. Pakon? Habéh seunang ureuëng peubloe breueh. Mangat tatheun deuk mantong. Lagi pike, nyoe tabloe Honda, kaya toke Honda tu. Nyang hinan leupah bra bak kaya-kaya. Kiban mat? Honda. Beutateupeue lé geutanyoe, bak seunang gob inan seunang geutanyoe, bak laba gob inan na laba geutanyoe. Hai tem gob jak theur goe beulaba geutanyoe. Igob gét geutanyoe sit peureulée laba. Ha. Nyang bék uroe nyoe tanyoe hana tem, hana ék moto, roh neujak keu jak teuh-teuh ngon tapah na trok-trok. Peugah hana ék moto, peue ta ék moto, eunteuk kaya toke moto. Oh, maka meunan neujak tapak droeneuh. Ya, keu boh watée tajak ngon tapak nyang susah tho. Meunan cit lé geutanyoe, watée syedara geutanyoe gasien, peue na seunang nyoe? Pane seunang, kan susah lé cit. Hai tai lakée, watée hana kai lakée bak tanyoe, ka hai tabi cit. Ka nyo? Cuma meunyoe ka seunang jih, ka hana ibi keu geutanyoe, hana ilakée bak geutanyoe, ka saboh seunang cit. Meuhan ka tuh ilakée, toh, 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 tapi bak geutanyoe, ilakée nyoe, ilakée jih. Hai sabab susah. Keubah seunang keudeh. Hana ibi keu geutanyoe bék keudeh, sikureueng hana ilakée keu geutanyoe. Oh, ka seunang jih, ka gét, alhamdulillah, soe gét nyang susah mandua. Nyoe jih klik, tanyoe pih taklik. Ha, nyang susah mandua. Ha, gét susah mandua meunan. Nyang keuhinan, nyang keuhinan bak ikheun gét mangat lagée ureuëng rhot lam lueng, gét lam lueng mandua. Keuneuk leubuet até tayue peuteungoh, igat nyan pilang mon, itanyoe pilang mon, peuteungoh lueng takheun. Ha. Ira meusina lakoe ngon peurumoh teuh. Soe gét rhot droe mantong ngon rhot lakoe-lakoe nyan. Rhot, rhot, rhot bandua ka, ya. Dudoe, ilakoe yue peuteungoh bak droe, ira yue peuteungoh bak lakoe nyan. Makiban peuteungoh teuma, keuneuk leubuet lagée geutanyoe teungoh klik, tayue peuseungab droe bak gob, igat nyan peuteungoh geuklik cit. Ya. Jeuet. Hai tanyoe susah, jeuet tapeuseunang gob. Ha. Geutanyoe susah, jeuet talakée bantu bak ureuëng teungoh susah. Jeuet tapeugah hai. Maka, han mungken nyoe droe teungoh taklik tajak peuseungab gob. Ha. Droe teungoh taklik, neuseungab teungku, tanyoe, taklik, bék neuklik teungku. Droe bék neuklik, tanyoe taklik laju. Bék susah teungku, tanyoe pih deungon susah kusi, ilok-ilok susah kusi. Pane mungken. Meunyoe na kasih sayang, pasti beda. Pasti beda. Aneuëk rhot lam mon, na susah nyan? Susah. Na peureulée tapeudeungoe? Meunyoe ureuëng tabeunci rhot lam mon, nyan pakriban? Nyan cok takheun. Ya akai brok, karena beungéh takheun. Nyan cok keumah hai. Nyan takeureuleng, han tapeudeungoe, beukeumah hai. Nyan hana gét meunan. Dia pendengki keuh. Watée dengki dendam pih na, nyan meusambong-sambong inan. Nyoe ureuëng dengki nyan, nyan dak jih nyan trok keudeh nyan, meunyoe seuna, na ureuëng syedara geutamong lam neuraka, ureuëng tamong neuraka, nyan trok u akhirat sang dengki keuh. Sang, teuga-teuga kalon ka rhot lam neuraka, ya, keu, nyan cok, keumah keuh. Ya, bak kok brok akai nyoe. Hana kasih sayang. Nyan watée brok akai nyang seubeuna jih po menganiaya diri sendiri. Nyang rugoe soe? Droe teuh kon gob. Watée seunang keususah gob, susah keuseunang gob, nyang rugoe droe sendiri. Nyan akai kana, nyan akai kaidong. Ya. Nyang keu nyan hék geupeugah. Ha, sehingga geupeugah, peunyakét nyoe adak ureuëng kana iéleumé kadang meupeunyakét lé. Meunyoe hana geupeuubat. Untuk peuubat lawan dan meudoa bak Allah. Ha, bék sampai mati di dalam bersifat dengan sifat yang buruk. Karena geupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Singoh uroe akhirat, uroe nyang hana manfaat harta, hana manfaat syedara, hana manfaat aneuëk. Nyang na manfaat adalah ureuëng nyang woe bak Allah deungon hati nyang seujahteura. Seujahteura dari peue? Nyoe keuh ata peunyakét-peunyakét lagée nyan dum. Teuma nyoe uboe peunyakét. Meunyoe lhée boh nyoe ék tapeuubat, laén insya Allah gampang puléh. Nyoe uboe. Ma peunyakét. Meunyoe nyoe béréh, nyang laén gampang. Tapi sulet béréh nyoe. Meunyoe hana bit-bit ta-opname. Opname beubeutôi, nyoe peureulée infus-infus, nyoe peureulée operasi-operasi. Pokok jih beuteulheueh peunyakét nyan. Ha, nyoe peunyakét akhlak. Maka nyoe keuh peujuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn diutus untuk peusempurna akhlak nyang mulia. Nyoe keuh cara peugét akhlak. Meunyoe mantong peunyakét nyoe, nyoe ureuëng hana gét akhlak. Walaupun droe teuh sendiri lagée nyan, teutap hana gét. Gadoh peugah-peugah brok gob, padahai droe kok brok mantong. Ha, ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.